How una dey, my people? Now, welcome back. This na your boy again, Adams Link, and I dey here with my co-host, Celebrity Local Man. Well, guess what, guys? This season is the season of arrest. Woto woto. And I pray make I no dey among those dem go arrest, because this year, arrest upon arrest upon arrest upon arrest. Na we dey hear so far. They say that one celebrity kpai, or they arrest another person. You no go dey. And so far so good. You guys recall DJ Switch? DJ Switch. Yeah. You know about the EndSARS now. Yeah. That time, that EndSARS matter. The particular DJ wey be the record. Yep. Make e talk say a lot of people kpai. But federal government say people no kpai. He say people kpai. Yeah. And e dey show video. Well, ever since then, now they dey look for DJ Switch to provide the videos, and also the government dey look for DJ Switch. Now DJ Switch somehow, somehow move out of the country, come get asylum for another country. Yeah. Well, I don't know why she decided to return. She returned to Nigeria, and as soon as she landed, she was picked, arrested on the spot. Now, we don't know what will happen, but most definitely, she will be charged to court. The issue be say, me, I believe say if she still get the evidence, I believe say no wahala. Don't forget, e be like say you know, for those of una wey dem never born una that time make EndSARS happen, or for those of una wey una no get phone during that time wey EndSARS happen, make I explain to una how the situation be. Very local man. Make I explain to una. I know how the matter be. If you dey look for evidence, the full online. The government are not looking for evidence. Except that one. Except that one. Except that one. You make point. You make say why go court, why look for evidence? Say if evidence dey. So what I think, wetin give her mind take come back? This is what I feel. I feel like she may have gotten the citizenship. Okay. And now, because DJ Switch know for her mind say if he step Nigeria, they go arrest her. They go pick her. That means she was ready. For the arrest. She ready to be arrested, and she ready to what comes next. Now it's left for, I don't know. See, this is the season of people getting arrested. Oh. Nigeria dey hot. EndSARS was a very, very delicate matter for us. Yeah. You know, a lot of us cried. We saw what happened. You understand? DJ Switch. Wetin you get for mind when you for come back? You believe say how many years now wey she don japa? Tinubu, I go advise, if I may advise, oh, if I may speak, oh. Okay. Tinubu, EndSARS no be your cross to carry. At all. Na former president cross to carry. Please, Oga Tinubu, if na me o, if na me o, I'm just saying, if na me, it's not my business. But for now, like, how many years now this thing happen myself? Since Buhari, e don tey. Like, go to 4 to 5 years. 5 years, I think 5 years plus. If na me, it's not my business. So I will immediately instruct, release that girl. I believe maybe the DJ for think say they don forget about the matter. No. Say as another government don take over. He no think like that. He know say they go pick am. Come on, man. Intentionally. He know say they go pick am. Me, make I know say that kind thing, they look for me, I japa. I no know say if I come Nigeria 20 years, they no go pick me. They go pick me. But she must come back home now. She must come back home. Here na home. She must come back home. And now, for me, no be the cross of Tinubu at all. Tinubu no even need to focus himself at all for all those kind of things. No be our problem be that one for now. Let her go. No be our problem. Because if she pay attention, if they pay attention to DJ Switch now, that matter go rise again. E go rise. E go rise again. E go rise, and this is not what they need now. And you dey vex. This is the way wey the country even be now. E go rise again. E go rise again. You make point. Later, just act as if una no know whether e come Naija or they immediately release am. To let you know say information dey waka o. How they take know as the girl just land? Chairman, you think say Nigeria or every other country no know? Everybody that is moving to citizen is already in database now. Yeah, except that one, yeah. They don already forward am go security services. We now dey look for dey come back. So let's talk about Bobrisky, who they want transfer to Kirikiri. Kirikiri na the highest notorious prison for Nigeria. Abi get any prison wey pass Kirikiri? I don't really know, but I don't think so. But I'm not too sure. But Kirikiri. I don't know. He said they say Kuje pass Kirikiri. Kuje na Abuja. Yeah, Kuje. He said Kuje. Kirikiri na Lagos. Kuje. Because he said Kuje is more than Keffi. Na like so Keffi own bad reach. Oh boy, Keffi own tough o. For Nasarawa, you go enter there. Wetin wan carry you go there? I say you. That's why I say wetin wan carry you go there now. Kirikiri. So on a very good day. Man, see the maximum. SARS be inside o. That's why I tell you say this one no be here come play. My guy go know how far. But wetin he come do again now? Na you I go ask. It's a person dey wey dey vex for that guy matter o. Na you I go ask because you dey among them. I dey vex now, but na only your studio I dey vex now. I never vex come outside. You dey among them. Man, somebody don on top that guy matter today. The way I dey see am, we dey vex. We dey vex the person well well. Because this guy no, he no steal now. He no kill. He spray money. Because based on wetin they carry am, catch am for. Shut up for there. You wan get second mouth o, eh? Just stay one place. But I know na money is, wait, no. Stay one place. I get your, I know what I'm saying. Stay one place. But no, I dey one place. Wait now. I know, stay one place now. Wey you no dey dodge. I know wetin I dey talk. But if you check am, why government hold am? He abuse our money. But me, I know the other way round. But if any document or any document wey dey ground based on him now, na they will say na money he spray. He abuse naira. So now, yo, so if I abuse naira, they carry me go Kirikiri straight. Baba, now that guy matter own, man. But they say, do unto others as you will like others to do unto you. You wish me. Wish others the wetin you want make they go wish you. Wish others. Now you wish Bobrisky to go to jail. Wait first. Now you dey talk say Kirikiri too small. It is too big. E kind of big for wetin e commit. Abeg stay one place. Wait first, wait. E kind of big because if you look the other way round, which e dey vex me. E still big. But if I ask you now, you dey pity for Bobrisky or not? I no pity for am. Now, come. I wan come dey pity based on that the heat go too much now. E go too much. Kirikiri. The Kirikiri. Kirikiri. No be here, no be come play o. No be here o. Ah! But maybe Kirikiri still get a set of VIPs too, I don't know. You know, they comot you for Ikoyi Correctional Prison. Correction, make they correct you. Carry you go condemn Kirikiri. I believe say one top man dey Kirikiri maximum. I believe say one top man too dey wey dey vex for the guy matter. The way I dey vex. Maybe he no give am do abi wetin na. You no be do. If you say na no give do, if you no. Maybe he don see one of his pikin make dey behave. Maybe he just come out one day, dey see pikin dey watch Bobrisky. Or you dey challenge. No, say, "Chai!" Or you challenge, "Daddy, why do you allow them to?" Okay. No, maybe he just come one day for house. He just come from office, big office. Come just see, just peep, look him pikin dey watch Bobrisky video of all those kind of hair video. Now he check it, say, "Adurua." Oga, na one call. You don see do reach my side. Na one call. Carry am comot for that correction. Carry am go Kirikiri. My bro. Ah, but man, abeg, abeg. Actually, in jail of a team, man no tell lie o. E sweet me from beginning, to tell you the truth, because even right now, I believe say we don dey rest. If na no rest, me I don dey rest for him matter. But James Brown, they are J Boogie, no dey all of them don keep quiet now. But the issue be say, man, I come dey carry that feeling based on the heat now don too much for am, based on where they dey carry am go now. Because we say na hardly criminal now, but guy, no AC for there. Even the former one wey dey no AC now. But since they say na VIP treatment, they fit give am fan. But Kirikiri, I no sure. But I no know, maybe Kirikiri get VIP. Well, or maybe you go check am. Maybe, oh, your family. You go check am. Your wife, na go check am. You go check am. Oh yeah, make we move past there. Let's talk about, check out this video. Okay. This one na Burna Boy video. Of course, you can see him walking out of this bar. You dey see am dey walk out of that bar, and then you see him hailing fans. Eh? On a normal day, on a normal day, just imagine that scenario. On a normal day, wetin you think say go happen for there? If fans dey hail person like this, wetin you think say go happen? Na money go drop. Money go drop. They go spray money. Money go drop. See, people go suffer. No be all those people wey get money go suffer am o. Na people, all those area boys, sorry, kobo. Una no go dey see again. Before, the run wey una dey run, run follow celebrity go stop by force by fire. Oh, this guy be don talk am when he be dey beg for apology now. Portable don talk am say too, this money wey no dey na him area boy go suffer am based on because wey dey tell EFCC say wey dem no vex say he no get bodyguard, na him fans be him bodyguard, na dem be him police, na dem be him this. So to tell you the truth, he talk am say money go stop now. The thing be say if you wan cover yourself, you stand for queue. Take, take. Bro, they don't have that time. How many people you wan give money? How you wan dey share am? Or if you give am to one of your guys, make share am. If you give am to one of your, it will still bring back problem to you. Do you know why I say so? By the time you call, okay, you come share am for others. That one go wan say senior man for area. Before you know, five people boss out, one person go kpai. They'll go back, they'll still come back to that person wey give am that money. See be better way you try. So the thing, anybody wey pick, pick. If you no pick, you know say you no pick. Then now you come carry money give me say make I share. Baba, I no share am around. Based on say me, maybe I wan carry the lion share. The lion share. This one na my guy, you owe three notes. This one na area, small area, but I look am pass. So before you know now, five go burst. Five go burst. Chai. The five burst now, one person kpai now, is coming back to you wey share that money. That una hailing. Obi o! Odogwu! Sorry, money no go show shishi. Kobo no go show. Make we hear wetin Speed Darlington talk. My life don scatter finish o. I no see money eat again o. EFCC and Nigerian government don scatter my life. Nobody dey spray money again o. I go club last Sunday for Owerri. They book me for appearance. I was very entertaining. I was very entertaining. I was vibing with everybody, giving everybody attention. Bobo, na so people wey dey sell money, they carry money up and down, they carry money up and down. One single person no gree back. Everybody dey fear EFCC. Naira mutilation, Naira mutilation. You go social media, all the big, big, big socialites, na so dem dey carry them left and right. Ụjọ na-atụ onye ihu atụ onye azụ. My life don scatter o. I'm a genuine artist, genuine entertainer. I need spray money. That's how I eat. Minus. Na true the guy talk now. Na true. Because this thing we dey talk am based on people like to dey spray money. We dey talk this thing based on say we no dey into that way of life. Eh? Imagine stripper for club now. Without you spraying money, how she wan take make money? So this thing of a money of a thing, e affect some branch of work. Make them, and I think, well, I think it's for us to change our mentality moving forward. Then we'll devise another means. Another means, Nigeria will find another way. Another way must come outside for Nigerians to do something. No, another way must come outside. Another way. Nigeria no dey F up. Another way must come outside. Well, we smash her. Well, that being it, thank you very much for watching. We never see where they for dey buy money, buy note, piece of paper like they make they go print the person face, you go buy, they go spray am. Spray am. Devise a means. No. Thank you very much for watching, guys. For boy again, Adams Lake. Thank you. Bye.